Sé bai bí bitak. Émpé video khanot kinye kupa sek sek sém bitak aji. একদম মানে gift খুলি খুলি আৰু একদম অৱস্থা নাই আৰু। Happy birthday, Manam. Happy birthday, Manam. Birthday boy এতিয়া উঠিছেহে আকৌ। Happy birthday কৈ দিয়া। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new. May good luck go with you and happiness. Supak guys, ngo dung Dibrugarh sé, Dibrugarh sopé gínam karon do hoise ngolukké Mising lokké actor Raj Pait, odokké Mondira Misong, bínikké ao Miro. Miro ké silo onané longé birthday. To birthday dém patidung, odokké birthday dém kapé kapé idun, appíng kapolai. Ngolu léngkanamye birthday sém kapé kapé idun, Miro birthday sém kapé kapé pati bidun, odokké sé photo sém kato. Odak longé dokké silé lopé bíkké éddík photo duji appíng dém so kangkanopé line gela, bottapakpé arila letak so. Baba dé moka puta. To good morning guys, méyum yumala video ayo bonai la tamang, Dimple bí sin gídung, Dimple méyum ayo pé tau lupola tamang, odokké suru yubangai lamang mane Miro bí pura jiddi mane méyum atra binangkom karak tu, méyum mane putula sutula kokoi binangkom karak tu, émpila pura rokom dokké buru josh uthilung mane bík atra kam lagi lagi émna tu, édém bulum khulila bík akol léngkanpo pai. Gift পাইছোঁ, আপোনালোকক দেখাম চাওক। ছেট। Dodo দিছে। সেয়া চা কাপোৰ, ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া কাপোৰ। গাড়ী। সেয়া চা, গিফ্ট। বহুত গিফ্ট। YouTube channel start আছে। কি ধুনীয়া ধুনীয়া গিফ্ট। সেয়া চা কাপোৰ ছেট ইমান ধুনীয়া। ছেট। Sé bai bí bitak. Bínyi bai bínyi bitak dém. Semsing bitak. সেয়া। আৰু আছে, বহুত আছে। তো বহুত গিফ্ট পালো আৰু। মোৰ গিফ্টখিনি মণি। মোৰ গিফ্টখিনি মণি আছিলে, মণি। পোৱালিটো এতিয়া শুই আছিলে, ফাইনেলি। আৰু এই পেকেট আছে, বহুত আছে, কিন্তু নুখুলো আৰু। এয়া চাওক কাপোৰ, বহুত কাপোৰ। এয়া কাপোৰ। Méyum ngolu, méyum édém khulika. আৰু সেইপিনেও আছে। কোনে কোনে দিছে আৰু কৈ দিয়া। ঐ পোৱালি, পোৱালি। এই নহয়, আমি ne majjil bimatu, sek bitai, sek bimaji mépang kuman na, émpila na ngolu okol gibok jol dekhai bidu na. Émpé video khanot kinye kupa sek sek sém bitak aji. কোনে কোনে দিছে আৰু সেইখিনি গম পাব আৰু ন। এই বেটা। So, birthday gift. একদম মানে গিফ্ট খুলি খুলি আৰু একদম অৱস্থা নাই আৰু। খতম। অৱস্থা খতম। পোৱালিটোৱে শুই উঠিলে আৰু এতিয়া কান্দি আছে সেইফালে চাওক। So, ইমানে আছিলে ভিডিঅ'টো। টাটা।